pagi. Cuaca hujan, mendung, gelap gelita. Air pun sudah besar, jadi kita akan angkat bubu lagi. So, kali ini air sudah besar, harap-harap bubu dia berhasil lah kali ini. Saya sungguh excited. Tak sabar rasanya. Apapun kita cari umpan dulu. Kita cari umpan buah sawit. Oke. Pas kita akan tengok bubu dia nanti macam mana. So kita akan terus saja ke tempat kita pasang bubu nanti. Oke. Kita tengok bubu dia, hasil dia yang kita pasang hari itu minggu lepas. Oke. Stay tune. Kita jumpa di sana. Hari hujan lebat. Sama buat video. Mana? Sapat seko. Jangan salah, lemai. Alamak. Hujan makin deras. Susah mau buat video, nanti kita tengok hasil dia sajalah. Sebab kita pakai kamera handphone, jadi susah untuk kita buat video. Jadi kita hanya buat video untuk hasil dia nanti. Kita ini pun berhujan, hujan deras. Oke, jumpa nanti, kita tengok hasil dia saja. Oke, see you. Hujan lebat. Nasib ada pondok. Dapat dia berehat. Ini bubu yang telah diangkat tadi. Air dalam, tapi cuma ada satu ekor keli saja. Makanya kurang keli bahagian nih. Nampaknya bubu ini terpaksa dipindah di kawasan lain sejak bagus. Hanya satu ekor keli saja. Wah, hujan lebat. Paksa kita pindahkan. Air besar. Kena kawasan rawa dia tadi. Paksa pergi ke pondok nih. Nih pondok tempat orang ini tanam buah kawasan semangka. Ini saja dapat berlindung. Orang yang lain sedang mengambil bubu mereka. Kita tengok hasil di orang nantilah. Sebab saya gunakan kamera handphone, jadi untuk merekam dalam hujan memang mustahil, memang susah. Oke, nanti kita tengok hasil di orang. Berhujan kita kali ini, hari hujan. Tengok, air sana pun besar, tapi itulah bubunya tiada hasil, tidak tahu mana ikan dia pergi. Sedangkan kawasan rawa nih, sungguh besar sekali. Tapi bubu tetap kami pasang, masih kami pasang. Kita tengoklah, mungkin nih baru-baru air bah kan, air besar.
ikannya pun belum keluar ataupun macam mana nanti, kita akan tunggulah 2-3 hari, nanti kita akan angkat dia balik, kita akan tengok lah hasilnya nanti. Kalau tiada hasil juga, alamatnya kena bungkus bubu lah. Kita tengoklah nanti. Oke. Tengok air ada harapan loh, tapi tidak tahu macam mana. Tapi tengok orang buang-buang tong. Pasal nih, besar sudah. Air dia dalam sudah. Sampai ke sini. Air dia sampai ke sini. Dia tidak tahu kenapa dia tiada ikan. Seorang member lagi belum angkat dia punya. Kita belum tengok lagi hasil dia. Dia masih di dalam. Oke. Tiada hasil kan, Jang? Boleh, Bo. Cucu-cucunya. Kecil-kecil saja. Tihuk. Tiada hasil. Nah, ada hasil ini. Takor, macam takor. Oh, takor kan, Jang. Patuai. Ini takar. Takar. Semuanya tiada hasil nampaknya. Mengecewakan. Betul-betul sungguh mengecewakan, tak ada hasil. Bubu sudah pindah. Oh, pada mengarokok dia. Hmm. Ngarokok punya untuk aku. Oke bro, bubu tiada hasil. Tapi hari masih hujan. Masih ada harapan lagi. Nanti minggu depan kita buat trap yang kedua, kita angkat bubu dia. Jadi sampai sini sajalah video ini. Time ambil bubu di dalam, kita tidak dapat ambil video. Ini pun dalam pondok-pondok. Ya. Jadi oke. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Oke, thank you. Nanti minggu depan kita tengok. Oke, bye.